أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد الأمين الحمد لله على نعمة الإسلام الحمد لله على نعمة الإيمان الحمد لله على نعمة القرآن الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق صلوا على رسولنا محمد صلوا على قرة أعيننا محمد اللهم صل على رسولنا محمد وعلى آل رسولنا ونبينا محمد كلما اختلف الملوان وتعاقب العصران وكرر الجديدان واستقبل الفرقدان وبلغ روحه وأرواح أهل بيته منا التحية والسلام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وما توفيقي ولا اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة وهب لنا من لدنك رحمة وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم صل على رسولنا محمد حتى لا تبقى صلاة اللهم بارك على رسولنا محمد حتى لا تبقى بركة اللهم ارحم رسولنا محمدا حتى لا تبقى رحمة اللهم سلم على رسولنا محمد حتى لا يبقى سلام اللهم صل على رسولنا محمد وعلى آل رسولنا ونبينا محمد كلما ذكره الذاكرون وكلما سهى عنه الغافلون اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت اللهم عاملنا بما أنت أهله ولا تعاملنا بما نحن أهله اللهم اجعل هذا العمل خالصا لوجهك الكريم اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين اللهم انصر جيوش المسلمين وعساكر الموحدين واكتب الصحة والسلامة والعفو والعافية علينا وعلى الحجاج والغزاة والمسافرين في برك وبحرك من أمة محمد أجمعين اللهم أخلصنا بخالصة ذكر الدار واجعلنا عندك لمن المصطفين الأخيار اللهم أخلصني بخالصة ذكر الدار واجعلني عندك لمن المصطفين الأخيار رب زدني علما وألحقني بالصالحين رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا
اللهم رب إني لا أحصي ثناء عليك فأنت كما أثنيت على نفسك، ولا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين، وذكر بالقرآن من يخاف وعيد، وأما بنعمة ربك فحدث. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. صدق الله العظيم. Okuduğum ayetler Fatiha suresinin ayetleri. Allah Azze ve Celle'ye her defasında olduğu gibi ve her Kur'an okudukça kovulmuş şeytanın şerrinden, onun ilişmesinden, bulaşmasından Cenab-ı Hakk'a sığınarak Kur'an okurken Allah Azze ve Celle ile baş başa kalmak, onun kelamını tertemiz bir halde dinlemek, boyun eğmek, kulak vermek üzere Cenab-ı Hak emretti. وَاِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ Kur'an'ı okuduğunda فَاسْتَعِذِ بِاللّٰهِ Allah'a sığın. مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ Kovulmuş, racim, şeytandan Allah'a sığınarak. Kur'an'ın bu ilk suresine Cenab-ı Hak besmele ile başladı. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim. Allah Azze ve Celle. Onun ismiyle. Her şeye besmele ile başlamayı bize öğretmek üzere kitabına da Cenab-ı Hak besmele ile başladı. Ve besmelede ismiyle diye başladığı bu ilk ayette zatını yegane ilah Allah olarak, kendisinden gayrı bir ilah olmayan, Hazreti Musa ile konuştuğunda la ilahe illa ene, benden gayrı bir ilah yok diyen Allah Azze ve Celle, zatı yegane, her şeyin yaratıcısı. Allahu la ilahe illa huve خَالِقُ كُلِّ şey, o yegane ilah, Allah Azze ve Celle her şeyin yaratıcısı. Allah, Bismillah demişken zatını bir de Rahman olarak, dünya hayatında bizlere yaşattığı bunca rahmeti, iyisiyle kötüsüyle, müminiyle kafiriyle, hatta cemadatıyla, canlısıyla, her şeye genel manada rahmetiyle yaratmış ve yaşatmakta olan Cenab-ı Hak. Ama bir de Er-Rahim, Rahim olan özel rahmetini Besmele'nin içerisine Cenab-ı Hak yerleştirdi ve bize yol haritamızı gösterdi. Dünyada Cenab-ı Hakk'ın ismiyle başladığımız bu hayata, ukbada Cenab-ı Hakk'ın ismiyle onun rahmetini yaşayarak sonsuz, ebedi خَالِد۪ينَ ف۪يهَا sonsuz yeniden varlıklarımızla bizi yarattığında rahmetini ümit edip cennetini hedeflemek üzere bize yol haritamızı çizmiş oldu. Bismillahirrahmanirrahim. O yegane ilahın bu dünyada yaşattığı bize rahmetinden ahirette umduğumuz rahmetine yolculuk ediyoruz. Ki o ahiretteki rahmeti فَسَأَكْتُبُهَا لِلَّذ۪ينَ يَتَّقُونَ
ورحمتي وسعت كل شيء. Dünyadaki rahmeti her şeyi kaplamış, kapsamış. Ama ahirettekini Cenab-ı Hak فَسَأَكْتُبُهَا لِلَّذ۪ينَ يَتَّقُونَ Muttakilere onu yazacağım dedi. Dolayısıyla ahirettekiler muttakilere nasip olacak. Kim onlar? Cenab-ı Hak'tan sakınan kimseler. Allah Azze ve Celle'yi sahip belleyip o ne der endişesiyle adım atan, o ne der endişesiyle davranan, hareket eden, karar alan kullar hayatın sahibine, hayatın içinde sorumluluk duymak. Olanca serbestliğine ve iradesine rağmen Cenab-ı Hakk'ı mülkün sahibi olarak, Mevlası olarak gözetip tanımak. Takva böyle bir şey. Takvasız olan kimse de sahipsiz olan kimse gibidir. Kendi başına buyruktur. Hayatın bir sahibi onun nazarında ya yoktur, kafirdir, ya da yokmuş gibi yapmaktadır, münafıktır, fasıktır. Cenab-ı Hakk'ı gözetmeyen, umursamayan, hayatında Cenab-ı Hakk'a yer vermeyen, bağışlayın ifademi, Cenab-ı Hakk'ı umursamayan, takmayan, Allah Azze ve Celle'ye hayatında kaydu itibar vermeyen kimse, böyle kimseler Cenab-ı Hakk'a karşı saygısız kimselerdir. Allah Azze ve Celle'yi tanımamış, umursamamış kimselerdir. Bunlar ahiretteki Cenab-ı Hakk'ın o sonsuz rahmetinden ümitlenemezler. Çünkü Cenab-ı Hak onu muttakilere yazmıştır. O yüzden cehennemden geçiş ve cennete varış takva üzeredir. Cenab-ı Hak ثُمَّ نُنَجِّ الَّذ۪ينَ اتَّقَوْا Sonra biz muttakileri cehennemden kurtaracağız. وَنَذَرُ الظَّالِم۪ينَ ف۪يهَا جِث۪يَّ Zalimleri de cehennemde çöke kalmış bir halde bırakacağız. Haddi zatında ahirette cennete varmanın esası takva üzereyken, dünyada da imanı muhafazanın esası yine takva üzeredir. Amele yönelmeyen, fiiliyatta imanına karşılık getirmeyen kimselerin imanlarını dahi muhafaza etmeleri zorlaşır. Çünkü amel imanın kisvesi, amel imanın korunağı, amel imanın hayattaki karşılığı, onunla kişi imanını pekiştirir, kamil kılar. Amel etmezse rüzgara bırakılmış bir ışık kaynağı gibi, bir lamba gibi, kim bilir hangi rüzgar sağdan vursa o tarafa eğer, soldan önden bir de biraz sert vurursa maazenallah söndürür. O bakımdan takva kurtuluşun esasıdır. O yüzden her beş vakit namazın vaktinde minarelerden Hayya alel felah, kurtuluşa davet amel üzerinden, takva üzerinden, namaz üzerinden yapılıyor. Hayya alel salah, hayya alel felah. Namaza gelin ki o imanınız sizi kurtarsın. Namaza gelin ki takvanız yeşersin, olgunlaşsın. Hayatınızda Cenab-ı Hakk'a karşı ilişkiniz başlasın. İrtibatınız kavi olsun, sağlamlaşsın. Çocuğun anne karnında rahim bağı neyse, müminin Cenab-ı Hakk'ın huzurunda namaza olan bağlılığı ve namazdan edinimi öyledir. Namazdan sabır sağlar, namazdan rızık sağlar, namazdan şuur, bilinç, farkındalık sağlar. O bakımdan o kadar gerekli ki Allah Azze ve Celle günlük her ajandamızda, programımızı açtığımızda onları oraya yerleşik kıldı. Zaten var. Sabahında sabah namaz, öğleninde öğlen namaz. Onlar default açılıyor sayfada. Yaratılışımızla eşdeğer. Nasıl sabah yemeği, öğlen yemeği, akşam yemeği ajandanın her günün sayfasında kendiliğinden mecburen açılıyorsa, olmazsa olmaz. Aynen ruhumuzun Cenab-ı Hak ile irtibata ve Allah Azze ve Celle'den
alacağı, onun kelamından edineceği şeyler var. Hem mana bakımından hem de lafzı bakımından. O Kur'an ki İmam Efendi onu tilavet eder, mescidin duvarlarına çarptığı gibi bizim de bedenlerimize, tenlerimize temas eder. ثُمَّ تَل۪ينُ جُلُودُهُمْ وَقُلُوبُهُمْ اِلَى ذِكْرِ اللّٰهِ Cenab-ı Hak buyurdu ki bu benim kelamım. Bu öyle bir kelam ki bu tene çarptığı zaman bile تَقْشَعِرُّ مِنْهُ جُلُودُ الَّذ۪ينَ يَخْشَوْنَ رَبَّهُمْ Cenab-ı Hak'tan çekinenlerin tenleri ürpermeye başlar. Diken diken olur. Allah Azze ve Celle'nin kelamını duymanın tesiri bazıları zannediyor ki sadece kulaktan olur. Allah Azze ve Celle dedi ki o başka milletlerin, insanların kelamı öyle olabilir. Allah'ın kelamı sadece kulaktan nüfuz etmez, tenden de nüfuz eder, deriden de nüfuz eder, ta kalbe kadar uzanır. Namazda saf halinde imamın tilavetini dinleyenler, anlayanlar daha bir kat fazla, anlamayanlar da onun tesirinden istifade ederler. Çünkü onların niyetleri huzura gelirken Cenab-ı Hakk'ın önünde el bağlamak, boyun eğmek, ruku ve sucuda varmak. Niyet böyle olunca amelin içerisindeki eksikleri Allah Azze ve Celle tamamlar. O bakımdan bu bağlantı takvanın esasıdır. Bir kimsenin hayatında namaz yoksa daha takvanın temelleri yok demektir. Ameli salihin esası namaz ile başlar. Bir binanın yere çakılan, toprağın derinliklerine ilerleyen ve zemini böyle pabuçlardan basan tarafıdır namaz. Namaz olmadıysa o zaman boşlukta bir yapı nasıl olmaz? Ne diksen yere yıkılır, temelsiz durmaz. O bakımdan o kimse takvaya ermediği için dünyada imanını muhafazası zorlaşır. Ahirette de cennete varması, besmelenin sonuna kadar gelmesi imkansız olur. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Azze ve Celle bizi çektiğimiz her besmelenin sonundaki ebedi rahmetine dahil olmayı bize nasip eylesin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bize bunu dünyada bellemeyi, anlamayı, kavramayı, paylaşmayı öğrettiği gibi yaşamayı ve neticesine de kavuşabilmeyi Cenab-ı Hak bize muvaffak kılsın der demez Allah Azze ve Celle'ye daha ilk andan hamd etmeye başladık. Elhamdülillah. Allah Azze ve Celle ile tanışmak, onun zatını bize takdim etmesi. Ben inneni enallahu, ben Allah'ım diye Hazreti Musa'ya seslendiği gibi bize de besmele üzerinden ben o yegane ilahım, benim adımla başla, benden gayrı bir ilah yok, bir de güzel bir haberim var, ben Rahmanım ve Rahimim. Besmelenin içerisinde haberin en güzeli var. Allah Azze ve Celle bize kötü haber vermedi. Kötü haber sırtını dönenlere geldi. Dolayısıyla o genelde söylenen bir iyi bir kötü haberim var. Peygamberler geldi, size iyi haberimiz var dediler. Muştu, rusulen mubeşşirina, müjdeleyici rasuller. Cenab-ı Hak onları müjdeleyici olarak gönderdi. Kötü haber müjdeyi reddedenlere geldi. Sırtını dönenlere, bana ne onun müjdesinden? Bana dünya kafi, kendi işimi burada kendim görüyorum. Ben ukba ile ilgilenmiyorum. Beni ölümle korkutamazsınız. Ben çok sağlıklıyım, sağlıklı yiyor, besleniyor ve içiyorum. Bana bir şey değmez diyen ayaklarını güya yere sağlam basmış, gençliğine güvenen yahut sağlığına güvenen yahut malına güvenen, bunların envai çeşidi var aramızda. Ya sen ya ben.
Kimisi de atasına güveniyor, kimi asaletine güveniyor, kimi memalikine güveniyor, kimi ırkına, miline, milliyetine güveniyor, kimi temelsiz bir şekilde ümmetine güveniyor. Resulullah'ın ümmetinden olmakla bir aidiyet bağı ama amelde hiçbir karşılığı yoksa o temelsiz bir şeydir. Resulullah'a aidiyet onun sünnetine ittiba ile olur. Ona benzemekle olur. Hazreti Ebubekir'e, Ömer'e, Osman'a, Ali'ye radıyallahu anhum ecmaîn. Allah hepsinden razı olsun. Bütün sahabe-i kirama hangisi olursa olsun aidiyet onların peşinden gidenlerden olma beklentisi وَالَّذ۪ينَ اتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانٍ güzellikle onlara tabi olmakla olur. Yoksa Ebu Bekir ismini almışsın, Ömer ismini almışsın, bununla anılmışsın, Osman olmuşsun, Ali deyip ölmüşsün ama hiçbirine benzemiyorsun. Onlar sabahın vaktinde güneşin doğumundan önce kıyamda Cenab-ı Hakk'ı huzurda bekleyenlerdi. Hepsi öyleydiler. Ebu Bekir de, Ömer de, Osman da, Ali, kerramallahu veca. Hepsi böyleydiler. Ama daha sen onların hayatındaki en temel bileşende onlarla aynı değilsin. Dolayısıyla onlardan değilsin veya olmamak üzeresin veya başkalaşıyorsun, başka biri olmaya yüz tutmuşsun. Başka birine benziyorsun. Amelde hayat tarzı bakımından Cenab-ı Hakk'a saygıyı esas almış bir peygamberin ümmetiydiler. Önden gittiler, öncüydüler. Allah Azze ve Celle وَالسَّابِقُونَ الْاَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِر۪ينَ وَالْاَنْصَارِ Muhacirler, Mekke'den göçenler, Medine'de onları karşılayan ensar, hepsi varlığını, imkanlarını, kimi yurdunu terk ederek, kimi yurdunu açarak وَالَّذ۪ينَ تَبَوَّعُ الدَّارَ وَالْا۪يمَانَ مِنْ قَبْلِهِمْ يُحِبُّونَ مَنْ هَاجَرَ اِلَيْهِمْ Gelenleri sevgiyle karşıladılar. Bildiler ki sırf Allah dedikleri için yerlerinden, yurtlarından olmuşlar. Mekke gibi bir diyarı terk edip Allah için yola çıkmışlar, buyursunlar dediler. Beraber bir araya gelir gelmez daha Medine'nin girişinde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ilk mescidini yaptı. Beraber namaz kıldılar. Medine'ye varınca da yine ilk birliktelik mekanını mescid ile, cami ile temellendirdiler. Hayat orada başladı. Birliktelikleri orada yaşandı. Cennetlikler, onların cennetteki konuşmaları, senle camide karşılaşmıştım, senle hani caminin önünde görüşmüştük, senle uzun yıllar aynı camideydik. Hep cami merkezlidir. Sahabe-i kiramın böyle, o çok özendiğimiz, sevdiğimiz isimleriyle isimlendiğimiz, başta Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali, radıyallahu anhum ecmain. Hangisinin ismiyle evladımızı yahut kendimizi süslesek, onunla şereflensek, amelde birlik ve beraberliğimiz ve benzerliğimiz yoksa aidiyetimiz yok demektir. Selman el-Farisi ne demek? Selman demek. El-Farisi ne demek? Farslı. Yani İranlı demek. Farslı Selman. Biyolojik aidiyeti ta Fars diyarında bir aileye ait. Genleri Fars diyarından gelme. Ama amelde Resulullah'ın ardına düştüğü için Hakk'ın arayışında yolları arşınlayıp uzak diyarlarda başına gelecek her tehlikeyi göze alıp Resulullah'a ittibaya kadar uzanan bir hakikat yolculuğunu yaşadığı için
Allah'ın elçisi inne Selmane min ehli beyti. Selman benim hane halkındandır dedi. Demek ki aidiyet bağı benzer tercihlerle birleşiyor. Aynı tercihte bulunan kimseler. Cenab-ı Hakk'a saygıyı esas alıp benzer tercihleri yapanlar, Cenab-ı Hakk'a saygıyı esas alıp emirleri yapmaya, yasaklardan kaçınmaya çalışanlar, onların arasında bir aidiyet var. Arada zaman ve mekan hiçbir mani değil. Arabilerden bir tanesi Resulullah'ın yanına gelip dedi ki, ya Resulallah, bizim yerimiz uzak, her zaman gelemiyoruz. Böyle gelemeyenler Resulullah'ın yanına geldikçe bazıları haram aylarda ancak gelebiliyorlardı. Çünkü yollar eşkıyayla dolu, cahiliye adamı ne olacak? Cenab-ı Hakk'ı tanımadı mı, Allah'a karşı Allah'ın hakkını tanımadı mı bir adam? Kula karşı kulun hakkını tanır mı? Daha Rabbine karşı Cenab-ı Hakk'ın azametine, büyüklüğüne rağmen saygısızsa kula karşı büsbütün saygısız olur. O yüzden ancak haram aylarda gelebilenler vardı. Bir tanesi de yine böyle nadide bir zamanda gelmiş, yakın zamanda ayrılacak, Resulullah'ın etrafındakilere bakıyor, imreniyor. Onlar ona ait, o da onlardan gözüküyorlar, iç içeler. Fiziksel beraberlikleri var ama o uzakta ve yine uzağa gidecek. Sordu ki Allah'ın Resulüne, ya Resulallah, görüşün nedir? Bir adam düşün ki, enne raculen ehabbe kavmen, bir kavmi sevmiş olsun. Bakıyor, seviyor onları. Ama velemmâ yelhak bihim, ama onlara iltihak edemiyor. Onlarla beraber fiziksel ortamı, imkanı yaşayamıyor. Arada mekan engeli var. Onun yeri başka, uzak bir yerde. Ne olur bu adamın hali? اَرَأَيْتَ رَجُلًا اَحَبَّ قَوْمًا وَلَمَّا يَلْحَقْ بِهِمْ. Bir adam düşün ki bir kavmi sevmiş ama onlara henüz katılamamış. Allah'ın Resulü cevap verdi. Mekanı engel tanımadı. Zamanı engel tanımadı. Ne dedi? Dedi ki, اَلْمَرْءُ مَعَ مَنْ اَحَبَّ. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Madem ki sevgi vardır, mekan engel değildir. Şimdi biz arada bu kadar mekan engeli ve bir de zaman engeli var. 14 asır. Ne dersiniz? Allah'ın Resulü'nün sözü doğru. Kişinin sevdiğiyle beraberliği hak. Ne kadar uzak zamandan olursa olsun, اَنَّبِيُّ اَوْلَى بِالْمُؤْمِن۪ينَ مِنْ اَنْفُسِهِمْ. Nebiye olan sevgisi kendi canından daha evla olanların hepsi Resulullah'a iltihak etmiş. Onun cemaatine, ashabına, ümmetine katılmış ve onlardandır. Çünkü onlara benziyor. Onlar gibi namaz kılıyor. Onlar gibi Allah'ın haramlarından kaçınmaya çalışıyor. Helallerinden yiyip içip tüketiyor. Haramlara gelince de Cenab-ı Hakk'a karşı duyduğu korkudan ve saygıdan, ama sevgi temelli. Kişi sevdiğini kızdırmak istemez. Sevdiğini küstürmek istemez. Dolayısıyla sevgi ona karşı böyle bir itinaya, özene, onun hoşlanmadığı şeylerden uzak durmaya götürür. İşte bu sevgiden peydahlanmış koskoca bir takvadır. Bu alemlerin Rabbi Allah Azze ve Celle'ye yaraşır. Mutlak manada. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Her huzura geldiğimizde bunu
Cenab-ı Hakk'a ifade ediyoruz. Ya Rabbi sen birsin, teksin, yeganesin, eşin ve benzerin yok. Gönderdiğin alemlere rahmet, Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Nasıl sana karşı bu saygıyı özenle, itinayla yaşadı ve bu safların hepsinin önünde, bizim tuttuğumuz şu safların hepsinin önünde zaman engelini kaldır, zamanı ileri doğru ilerlet. En başta kim var? Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem var. Madem ki اَرَأَيْتَ رَجُلًا اَحَبَّ قَوْمًا Ya Resulallah, bir adam düşün ki bir milleti sevmiş, bir topluluğu sevmiş. وَلَمَّا يَلْحَقْ بِهِمْ Ama onlara katılamamış. Yani mekanı aradan kaldıramamış. Ama seviyor. Onlarda ne görmüşse kendisine taşımış. Bunun durumu nedir? Diyen adam, iyi ki bu soruyu sordu. Çünkü onun cevabında biz kendimize yer bulduk. Allah'ın elçisinin mekanına ve zamanına, arada bu zaman ve mekan engeli dolayısıyla varamadıksa da onun cevabıyla اَلْمَرْءُ مَا مَنْ اَحَبَّ Kişi sevdiğiyle beraberdir. Ben Hazreti Ali'yi çok seviyorum. Bunu nasıl ifade ediyorsun peki? Ona dair benzerliğin, ben Hazreti Osman'ı çok seviyorum. Bunu nasıl ifade ediyorsun? Ona dair benzerliğin, onun tuttuğu yol, peşinden gittiği Allah'ın Resulü. Ben Hazreti Ömer'e meftunum. Çocuklarımın isminde birini Ömer koydum, birini Faruk koydum. Peki bu aidiyetin karşılığı ne hayatta? Sevgi, benzer tercihleri, benzer yaklaşımı, benzer bir hayat tarzını getirir. Aidiyet bununla oluşur. Yoksa aramızdaki bağ, gen bağı değildir. Gen bağı olsa hiçbirimiz Arap değiliz. Ama hepimiz Resulullah'a olan bağlılığımızı Cenab-ı Hakk'ın اَنَّبِيُّ اَوْلَى بِالْمُؤْمِن۪ينَ مِنْ اَنْفُسِهِمْ Bütün müminlerin nazarında Nebi hepsine kendi canlarından daha evladır. Hep orada kendimize yer bulmak istiyoruz. Arap değiliz. Her birimizin milleti farklı. Şimdi öyle milletlerden Müslüman oluyor ki, öyle milletlerden Müslüman oluyor. Müslüman olmakla Resulullah arasındaki bu irtibat, o demin Arabi'nin sorusunda kişi sevdiğiyle henüz kavuşmamışsa ne olacak cevabını orada buluyor. Bakmışsın yeşil gözlü, sapsarı ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ardına düşmüş. Zaman ve mekan engelini kaldırmış. Aidiyet böyle olur. Yoksa evladının ismini koymuşsun, Ebu Bekir koymuşsun, Ömer koymuşsun yahut Ali koymuşsun ve bununla iddiada bulunuyorsun ama hayatında daha en temelde namaz bile yok. Bu büyük bir tehlikedir. Çünkü demin dedik ki imanı takva koruma altına alır. Eğer takva olmazsa, ki takva amelle gerçekleşir, amelle hayatın içerisine taşınır. Kötülükten uzak dururken, pratikte, emredileni yaparken, eylemde, bunlar iman dediğimiz o tohumun sanki dışarı vurduğu mahsuller gibidir. Ağaç gibi düşünün mesela. Kökü zeminde, iman gibi olsun. Bunun meyveleri gibidir ameller. Alimlerimiz sormuşlar, meyvesi olmazsa ne olur demişler. Kütük olur. Kütük ne olur? Keser yakarlar demişler. Yani korkunç olur. Olur ki akıbeti cehennem olur. Dolayısıyla amel ile, yani takva ile cehennemden geçiş tamamlanır, cennete varış hasıl olur. Besmele'nin sonundaki Bismillahirrahmanirrahim, Allah Azze ve Celle'nin o özel rahmeti muttakilerindir. Yahudiler ne dedi? Bizimdir dediler. Ahiret yurdu bizimdir dediler. Niye desek?
Dediler, biz onun soyundanız. Kim o? Hazreti İbrahim aleyhisselam. Peki sizin onunla olan benzerliğiniz ne? Demin bizim durumumuza benziyor. Evladının adına Ali koymuş, Osman koymuş, Ömer koymuş, Ebu Bekir koymuş. Onlardan hiçbirine benzemiyor. Büyük evladını Muhammed koymuş sallallahu aleyhi ve sellem. Benzemiyor. Böyle aidiyet olur mu? Allah Azze ve Celle de Yahudilere dedi ki, bu sizinki ne biçim bir aidiyettir? Aidiyet öyle olmaz. Aidiyet nesep bağı, gen bağı değildir. İnne evlen nâsi bi İbrahim'e lellezîne tebaûhû. İbrahim'e yakınlık bakımından insanların en iyisi, en yakını İnne evlen nâsi bi İbrahim'e lellezîne tebaûhû. Ona tabi olanlardır. Tabi olmakla bağlantı gelişir. Irk, kan, gen meselesi değil, tabiyet meselesi. وَهَذَا النَّبِيُّ dedi Cenab-ı Hak, sonra bizim Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme makamıyla işaret etti ve bu peygamber İbrahim'e evladır, ona en yakın. Bazı müfessirler dedi ki, çok hayret vericidir. Cenab-ı Hak Resulullah'ın ismini doğrudan kullanmaktan sanki böyle imtina ediyor. Makamıyla onu anıyor. İltifat etti. Aynı ayette Hazreti İbrahim'e İbrahim dedi. İnne evlen nâsi bi İbrahim'e. Aynı ayette Resulullah'a ve hâzen nebiyyû. Ve bu peygamber dedi. Neredeyse Kur'an'da hiç adını anmayacaktı. Hazreti Musa aleyhisselamı sayfa sayfa çevir. Bazı müfessirler dediler ki kâdel Kur'anu en yekûne Musa. Kur'an neredeyse Musa olacaktı. Her taraf Musa. İbn Hibban merhum diyor ki o yüzden ben de Cenab-ı Hak'tan bunu öğrendim ki Resulullah'a kitabımda işaret ederken ki sahih bir eseri yazıyor. Her sayfasında Resulullah geçiyor. Ama o işaret ederken Resulullah'a Mustafa diye kullanır. Kitabının başında da Mustafa'nın sünneti olarak ifade eder. Bu Allah Azze ve Celle'nin Resulullah'ın makamına, ona verdiği değere dair çok özel bir işarettir. Niye? Ne dedi Allah Azze ve Celle? أَلَمْ نَشْرَحْ لَكَ صَدْرَكَ وَوَضَعْنَا عَنْ وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ Biz senin şanını, zikrini yükselttik. Bakın ezan-ı Muhammedi'de Allah Azze ve Celle yerin dört bir bucağında onun ismini yükseltti. اَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا رَسُولُ اللّٰهِ Allah Azze ve Celle'ye Resulullah'ın bu beğenisi neyledir? Ahlakıyladır. وَاِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ Sen muazzam bir ahlak üzeresin. Dedi Cenab-ı Hak. Beğendi onun saygısını Cenab-ı Hakk'a, sevgisini Cenab-ı Hakk'a. Demedi ki sen Abdülmuttalib'in torunusun, şunun soyusun o yüzdendir. Aidiyet bunlar üzerinden değildir. Sonra kalktı dedi ki böyle olmasaydın, şirk koşacak olsaydın, zalimlerden olacak olsaydın, o zaman la yahbata ne ameluk, bütün amellerin iptal edilirdi. Kulun Cenab-ı Hakk'a olan bağlılığı, itibarı ve değeri Allah'a duyduğu sevgiyledir. Sevgi bağdır. Resulullah bunu öğretti ve bu bağı biz takva ile somutlaştırırız. Hayatımızda görünür kılarız. Bu saf tutan halimiz, sahabe-i kiram uzaktan baksalar, bizim devamımız bunlar derler. Önde imamın imamet ettiği, La salate illa bi fatihatil kitab, kitabın fatihası olmadan namaz olmaz diyen Resulullah'ın öğrettiği gibi Fatiha ile namaza başladığımız, aynı şeyleri yapıyoruz. Çünkü aklettik ve bildik ki, alemlerin yegane bir ilahı var. Ve hepimiz onun kullarıyız. Bu tertemiz اِنَّ اللّٰهَ اصْطَفَى لَكُمُ الد۪ينَ Allah'ın tertemiz, pak kıldığı bu dini
Ki Hazreti İbrahim ve Hazreti Yakup aleyhisselam çocuklarını sıkı sıkı tembihlediler. Sakın kirletmeyin. İnnallâhe astafâ lekumuddîn. Allah size dini tertemiz eyledi. Bu tertemiz haliyle huzurda, bakın hepimiz tek sıra halindeyiz. Aramızda zengini var, fakiri var, şu soydan olanı var, bu soydan olanı var, kendisini asil belleyeni var, sağlıklı göreni var, akıllı bileni var, zeki olanı var, dahi sayanı var, her türlüsü var. Sokakta olsa belki birbirine itibar etmeyecek şeytanın güdülemesiyle. Yoksa biz safta nasılsak, Resulullah'ın ashabı sokakta da aynıydılar. Allah'ın elçisi dedi ki, ben size bir şey söyleyeyim mi? Siz iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Sonra da dedi ki, وَلَا تُؤْمِنُوا حَتَّى تَحَابُّوا. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olamazsınız. Birbirine bağlıyor şimdi şartları. İman etmedikçe cennete giremiyoruz. Peki iman edelim diyoruz. Bu kez de diyor ki, birbirinizi sevmedikçe de imanı beceremezsiniz. Peki ya Resulallah, birbirimizi sevmeye çalışalım. Bize bir yol göster. Onu nasıl kolay kılabiliriz? Dedi ki, اَفْشُ السَّلَامَ بَيْنَكُمْ. Aranızda selamı yayın. Selam demek omuz hizasında. Sen de kulsun, ben de kulum. Selam kim? Allah Azze ve Celle. Onun selamını paylaşıyoruz. İlk zamanlar namazı daha yeni öğrendiklerinde, Kâbe'ye oturdukları zaman diyorlarmış ki, Allah'ım önce sana selam olsun, sonra Cibril'e selam olsun, sonra Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem selam olsun. Resulullah bunları duyunca demiş, böyle olmaz. Niye demişler? Demiş ki, Allah'a sana selam olsun denmez. Niye? Çünkü Allahümme entes selamu. Deyin ki, Allah'ım selam sensin. Ve minkes selamu. Ve selam sendendir. Dolayısıyla bizim şimdi oturup namazı tamamladığımızda söylediğimiz şeyi öğretti. Selam Allah Azze ve Celle'nin bir ismidir. Onun selamını bu mübarek cumada hepinize dileyerek bitiriyorum. اَقُولُ قَوْلِي هَذَا وَاَسْتَغْفِرُ اللّٰهَ الْعَظ۪يمَ لِي وَلَكُمْ وَلِسَائِرِ الْمُؤْمِنِينَ رَبَّنَا لَا تُؤَاخِذْنَا اِنْ نَس۪ينَا اَوْ اَخْطَأْنَا رَبَّنَا وَلَا تَحْمِلْ عَلَيْنَا اِسْرًا كَمَا حَمَلْتَهُ عَلَى الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِنَا رَبَّنَا وَلَا تُحَمِّلْنَا مَا لَا طَاقَةَ لَنَا بِهِ وَاعْفُ عَنَّا وَاغْفِرْ لَنَا وَارْحَمْنَا أَنْتَ مَوْلَانَا فَانْصُرْنَا عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ الْفَاتِحَةُ